এই আলিঙ্গন ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলা। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logio rangchakni puisa logio kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsajak wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai. Chatini ter Dipaboli ni pohor bai sakno naithothok khe chithiwi tisadi kwtal design ni goina ganthi bai. Ma Kunjasri Jewellery haino hai tubui phaikha rangchakni naithothok kan manwi tei logi alaida offer. Gram thwgwi rangchago tongnai khoknwi ra jora khaiklaimung. Joto rangchakni goina ganthi ni sakao 25% khaiklaimung. Obono karwi bebak paimungni logi tongnai sokat. Obo bai paiyakho. Norokni bagwi tongo ruphaini kan manwini mojurio 100% khaiklaimung. O offer norok mannai 25 October ni simi chengwi 1st November salmari jora. Haikhe tei tamo wansugwi tong, tei leryawi tabukno phaidi Champaknagar ni rangchakni phalnok Ma Kunjasri Jewellery o. Nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Phone number 7005658734. Tei kisa kokduk number 7005317588. Shyam সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 21শে অক্টোবর থেকে 2রা নভেম্বর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, daily lucky draw স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্র তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 21শে অক্টোবর থেকে 2রা নভেম্বর পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai le ano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Directorate of Revenue Intelligence tei 28 Battalions Assam Rifles jawanrokni chaitokmung bai phatar hasteni phainai TR 01 BP 0663 marini khungsa WagonR malkhungo raid khlaiwi manjakha 90,000 bokol yaba tablet, hatio aboni hatidor 18 lakh, patimungo khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha DRI. Diwali terni swkang TSR jawanrokni bagwi koktwma kaham, 1000 ni 2000 khlaijakha TSR jawanrokni ration money, dress allowance 10,000 ni bangrwi khlaijakha 12,000. Joto TSR headquarter o gym center khlainani bagwi 5 lakh tei TSR camp ni barracks repairing khlainani bagwi rwjaknai 5 lakh. Srangsalo TSR Second Battalion's headquarter visit khlaimani jorao saklaimung rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Haino hai srang sal phungo khoroknwi dalalno khobwi khoroksa Bangladeshino romkha BSF jawanrok. Aboni yagulo arrest khlaijaknai khorokthamno Khowai thanani yago yapharwi rwkha BSF. Patimung Khowaini Puran Bazar border amchaio. Bihik bwkra tei bwprangjwkni bwsani yago bwtharjakha bisi 37 umorni khoroksa borok, mung Juton Sarkar. Patimungni yagulo bihik Mampi Sarkar, bwkra Ajay Sarkar tei bwprangjwkni bwsai Monir Debnathno arrest khlaikha police. Patimung Amtoli thanani Bagmara colony amchaio. Orchestra pandao jua muthungmani patimungno twiwi kwrak salo choba khorjakha Sabrum Cholito Sorani Dinesh Mojumdar kami. Netaji Songho Club ni orchestra pandao jua muthungjakmani patimungno kebengwi khorang tisamani bai jua muthungnairok bai butok khlaijakha Sukanto Tripura mungwi khoroksa borok. Srangsalo 13 Pratapgarh mondolni saktharmung bai Aralia school ni community hall nogo khlaijakha BJP ni membership collection abhiyan panda. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Manjakha BJP ni haste tangphang Bhagaban Das tei BJP ni kubun ojamarok. Tabuk koktwma swkrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Directorate of Revenue Intelligence tei 28 Battalions Assam Rifles jawanrokni chaitokmung bai phatar hasteni phainai TR 01 BP 0663 marini khungsa WagonR malkhungo raid khlaiwi manjakha 90,000 bokol yaba tablet, hatio aboni hatidor 18 lakh, patimungo khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha DRI. Hasteo salbrumno thakya phatar hasteni phekjaknai drugs sokpaimani. Tripura hasteno drugs supply ni bagwi corridor swnamwi lakhpati kotipati chakha aroni drugs baniya khlainairok. Khoroksa khoroknwi drugs baniya khlainairokno simino arrest khlaiwi phunugwi duty khalas khlaikha Tripura Police. Aboni bagwi police ni yaphani phataro kotor kotor yaphang drugs baniya khlainairok. Salbrumno phatar hasteni phekjaknai yaba tablet, brown sugar, heroin tei dalbidal beremni drugs hasteo sokpaimani koktwma sokpai phano mungsa saktharmung nahaira haste police. Aboni bagwi paithago Tripura hasteni drugs baniya khlainairokno romnani bagwi habao ongkhorkha Directorate of Revenue Intelligence bedek. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Directorate of Revenue Intelligence tei Twi Sindraini 28 Battalions Assam Rifles jawanrokni kwthalaijak chaitokmung bai phatar hasteni phainai TR 01 BP 0663 marini khungsa WagonR malkhungo raid khlaiwi manjakha 90,000 bokol yaba tablet, hatio aboni hatidor 18 lakh. Guwahati ni simino TR 01 BP 0663 marini a WagonR malkhungno follow khlaiwi phaimani Directorate of Revenue Intelligence bedekni ojamarok. Borokno follow khlaimani der manwi paithago main road ni pherwi thangwi Narengbari amchaio habwi thangkha a malkhung. Abo hai kheno borokni ungkulok ungkulok thangwi paithago Narengbari ni TSR camp bwskango sogwi mani yagulo malkhung yakarwi kharwi thangmani chaitokmani borok. Phiyaba borokno kharnani rwliya intelligence bedekni ojamarok. Twi Sindraini 28 Battalions Assam Rifles jawani chubachu bai borokno romwi narwkha intelligence bedekni ojamarok. Paithago borokni malkhungo naitugwi manjakha 90,000 bokol yaba tablet, hatio aboni hati dor 18 lakh. Patimungo khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha DRI. Borokni mung Uttom Das tei Rajiv Das. Uttom Das ni tongthai Agartala Pratapgarh tei Rajiv Das ni tongthai Resham Bagan amchaio. Dust है। अच्छा, अच्छा, फिर फोटो लिया, फोटो लीजिए ना, फिर ओ भाई, रहने दो। Paithago borokno arrest khlaiwi twlangwi thangkha intelligence bedekni ojamarok. Choraibarini simi chengwi bahai khe borok Tripura police ni aswk kwbangma naka point laiwi Champaknagar ganao sokpaikha. Abono twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Champaknagarni simi Probir tei Hironmoini kokthum Chini Khorang. Diwali terni swkang TSR jawanrokni bagwi koktwma kaham. 1000 ni 2000 khlaijakha TSR jawanrokni ration money, dress allowance 10,000 ni bangrwi khlaijakha 12,000. Joto TSR headquarter o gym center khlainani bagwi 5 lakh tei TSR camp ni barracks repairing khlainani bagwi rwjaknai 5 lakh. Swrangsalo TSR Second Battalion's headquarter visit khlaimani jorao saklaimung rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Taklai bisini Diwali terni swkang hasteni TSR jawanrokni bagwi koktwma kaham tubui phaikha haste haphang. Swrangsalo Mandai Binon Kokbra amchaini TSR Second Battalions ni headquarter beraimungo thangmani montri okra Doctor Manik Saha. A salo TSR Second Battalions ni headquarter o sogwimani yagulo hasteni montri okra Doctor Manik Saha no rwjakha Guard of Honour. Aboni yagulo TSR Second Battalions ni headquarter berai naikha montri okra. Paithago kok narwknani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, silai patham twinairokno kasunani bagwi panjalwi samung khlaikha TSR jawanrok. Aboni yagulo hasteo kiphilwi sokphaikha tongkwchangni boyar. Hani bagwi choba khlaiwi TSR Second Battalions ni langma rwkha bebagwi khorok sidok jawan hwnwi. আমরা জানি যে ত্রিপুরাবাসী 1984 সালের 12 মার্চ এই টিএসআর এর যাত্রা শুরু হয়। তারপর থেকে ত্রিপুরাতে কিন্তু একটা বিশ্বাস এবং নিরাপত্তার যে বিষয়, সেটা কিন্তু সমস্ত মানুষের মধ্যে আছে। কোনো জায়গায় আইন শৃঙ্খলার যদি অবনতি হয়, কোনো সমস্যা হয়, প্রতিটা মানুষের মধ্যে এই বিশ্বাস আছে, আমাদের কাছে শক্তি আছে, যে শক্তির মাধ্যমে এই ধরনের কোনো সমস্যা হলে, আইন শৃঙ্খলার অবনতি হলে আমাদের পাশে টিএসআর আছে। এটা কিন্তু একটা মানুষের মধ্যে একটা বিশ্বাস আছে। আমরা জানি, যখন সন্ত্রাসবাদী কার্যকলাপ ত্রিপুরাতে বাড়বাড়ন্ত, তখন কেন্দ্রীয় সরকারের কাছেও সিআরপিএফ বা এই ধরনের আধা সামরিক বাহিনীর স্বল্পতার কারণে তখন মানে এই ধরনের যে টিএসআর যে বাহিনী তৈরির পরিকল্পনা শুরু হয়। এবং আমার মনে আছে, আমি প্রায় 17 বছর আমি বিএসএফে আইজি হেডকোয়ার্টারে আমি ছিলাম। ডাক্তারির কারণে আমি সেখানে যেতাম সপ্তাহে একদিন। তো সেখানেও অনেক কমান্ড্যান্টরা ছিল, তারা বলতো যে আমরা ডেপুটেশনে টিএসআর এর ওখানে যাচ্ছি। এবং অর্থাৎ টিএসআর এর যে ট্রেনিং, সেটা কিন্তু প্যারামেডিক্যাল, আর এই আপনার প্যারামিলিটারির মতোই এখানে ট্রেনিং। এবং আপনাদের আমি দেখেছি যেভাবে আপনাদের কাজকর্ম, আপনাদের body language, movement, কোনো অংশেই প্যারামিলিটারিতে কম নয়। এবং আমি এটাকে ধরে নেব যে এটা প্যারামিলিটারির একটা স্টাইল, যদিও পুলিশে এটার মধ্যে অন্তর্ভুক্ত, বিএসএফকেও পুলিশের মধ্যে অন্তর্ভুক্ত করা হয়, কিন্তু প্যারামিলিটারি। আপনাদের এই সেকেন্ড ব্যাটালিয়ন, প্রথম ব্যাটালিয়ন তৈরি হওয়ার পর আমরা জানি যে 1990 সেপ্টেম্বরে সেকেন্ড ব্যাটালিয়ন তৈরি করা হয় এবং এখানে ডিজি সাহেব অলরেডি বলেছেন যে আপনাদের প্রায় এই দেশের জন্য 16 জনের মতো এই সেকেন্ড ব্যাটালিয়নের প্রাণ উৎসর্গ করেছেন। আবার অন্যদিকে আপনারা অনেক সুনামও অর্জন করেছেন। Abo hai kheno a salo Diwali terni swkang TSR jawan rokni bagwi koktwma kaham saklaikha hasteni montri okra. 1000 ni 2000 khlaijakha TSR jawan rokni ration money, dress allowance 10,000 ni bangrwi khlaijakha 12,000. Joto TSR headquarter o gym center khlainani bagwi 5 lakh tei TSR camp ni barracks repairing khlainani bagwi rwjakha 5 lakh hwnwi. Ration মানি নিয়ে অনেক কথা হয়েছে, তো 1000 থেকে 2000 টাকা করার, সেটা আমি ঘোষণা দিচ্ছি যে উচিত করতে হবে। যেখানে review of dress allowance সেখানে করা হয়েছে 10,000 থেকে 12,000 টাকা, সেটাও আমি করব। Allotment of funds for installation of gymnasium in TSR battalion. এখানে প্রপোজ করা হয়েছে যে it is proposed to grant 5 lakhs each, এক এক প্রতিটা জায়গার মধ্যে 5 লাখ টাকা করে, সেটাও আমি ঘোষণা দিচ্ছি। তাছাড়া increasing of honorarium for appointment of medical officer, সেখানে প্রায় এর আগেও আমি বাড়িয়েছিলাম, এখন 60,000 পার মান্থ বলছে, কারণ মেডিকেল অফিসার পাওয়া যায় না। তো যদি 60,000 করা যায়, অ্যাডভার্টাইজমেন্টে হয়তো তারা আকৃষ্ট হয়ে আসবে, সেটাও আমি ঘোষণা দিচ্ছি। A salo bini logi o tongkha haste police ni DGP Amitabh Ranjan, Saltang hangkoni SP Kiran Kumar K no khobwi police ni kubun kuchuk ojamarok. A salo TSR jawan rok bai baksa Diwali terni baji sokha Doctor Manik Saha. Mandai ni simi Omini Kokthum, Chini Khorang. Haino hai srang salphungo khoroknwi dalalno khobwi khoroksa Bangladeshino romkha BSF jawanrok. Aboni yagulo arrest khlaijaknai khorokthamno Khowai thanani yago yapharwi rwkha BSF. Patimung Khowaini Puran Bazar border amchaio. Hasteo salbrumno thakliya dalalrokni yakromwi phatar hani bororok Tripura hasteo haphaimani. Abo hai kheno dalalrokni yakromwi khoroksa Bangladeshi Tripura twi khe Bangladesho thangnani naimani jorao BSF jawanrok bai manjakmani koktwma. Patimungno twi Khowai thanani khoroksa police saka, srang salphungo Khowai Puran Bazar border amchaini simi khoroknwi dalal tei khoroksa Bangladeshino arrest khlaimani yagulo Khowai thanani police ni yago yapharwi rwkha hwnwi. Arrest khlaijaknai Bangladeshini mung Nil Das, bini tongthai Narsingdi hangkorni Belanagar amchaio hwnwi. হ্যাঁ, আজকে সকালেই তো 1 ঘন্টা আগে বিএসএফ আমাদের হাতে দুইজন ইন্ডিয়ান টাউটস আর একজন বাংলাদেশিকে হ্যান্ড ওভার করেছে। তো তাদের যে বক্তব্য ছিল, তারা নাকি যে দুইজন ইন্ডিয়ান টাউট, ওই দুইজন ইন্ডিয়ান টাউট বাংলাদেশিকে সহযোগিতা করেছিল বাংলাদেশে ওপারে যাওয়ার জন্য। সাথে সাথে তারা তাদেরকে ডিটেইন করে এবং ইন্টারোগেশন করে এবং ইন্টারোগেশন করে জানতে পারে যে বাংলাদেশি যে লোকটা ছিল, তারা নাকি ইন্ডিয়ান টাউটের সাথে যোগাযোগ করে ওই পারে যাওয়ার চেষ্টা করছিল। তো ওই মোতাবেক আমরা একটা হিউম্যান ট্রাফিকিং এর উপর একটা কেস নিয়েছি ইন্ডিয়ান টাউটসদের উপর, আর বাংলাদেশি যে তার যথাযথ আইন অনুসারে আমরা একটা কেস নিয়েছি। কোর্টে কবে প্রেরণ করা হবে? আজকে এখানে প্রেরণ করা হচ্ছে। Aboni yagulo patimungo romjaknairokni mungwi kaisa dorbar yago naharjakha. Tabuk patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Bihik bwkra tei bwprangjwkni bwsani yago bwtharjakha bisi 37 umorni khoroksa borok mung Juton Sarkar. Patimungni yagulo bihik Mampi Sarkar, bwkra Ajay Sarkar tei bwprangjwkni bwsai Monir Debnathno arrest khlaikha police. Patimung Amtoli thanani Bagmara colony amchaio. Kaijakmani bisibani yagulo kubun chwla bai bejua halok manjomani bagwi bwsai Juton Sarkarno yakarwi buma buphani nogo thangwi tongwikha Mampi Sarkar mungwi Amtoli Bagmara colony amchaini khoroksa hamjwk. Phiyaba borokni bwsla khoroksa tongmani bagwi bwslano khatangjagwi oram oramno bwkra bwkrajwk songni nogo thango Juton Sarkar. Aboni kwcharo lai thangnai kokti salo Juton Sarkarno bwprangjwkni bwsai Monir Debnath nokni ringwi langmani koktwma. Aboni yagulo bwkra bwkrajwk songni nogo sogwimani yagulo Juton Sarkarno botok khlaikha bini bwkra bihik tei bwprangjwkni bwsai. Patimungni yagulo Juton Sarkarno rohorjakha Hapania sakam nogo. Aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakam nogo. Patimungni horono Monir Debnathno arrest khlaikha police. Paithago srang salphungo Agartala GB sakam nogo chokha Juton Sarkarni langma. তো ভাই রাত্রেবেলা কে জানি ডাক দিছে, ধরো ঘুমাইছিল উপরে। কে কেডা ডাক দিছে ঠিক দেখছি না। তো তখন প্রায় 11:30টা নাগাদ বাজে। কিছুক্ষণ পরে প্রায় 1টার দিকে আমার কাছে কল আইছে, এদিকে ভাইয়ের শ্বশুরবাড়ির কাছের থেকে এক লোক ফোন করছে, ভাই নাকি শ্বশুরবাড়ি কইরা চিল্লাইতাছে, বাইরে এনো। আমি কইছি, "ঠিক আছে, অখন আমি এত রাত্রেবেলা আইয়াম, কিতা হইছে ঘটনাটা, তুমি আইয়া দেখো কি হইছে এটা।" আর কিছুক্ষণ পরে আমার বউর কাছে ফোন করছে, আমার ছোট ভাইয়ের বউ, এমন এমন আমরা বাড়িতে এসে কইরা চিল্লাইতাছে। তো আমরা যাইতে 5-10 মিনিট লেট হইছে, লেট হওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা যাইতাছি, আর আমার ছোট ভাইয়ের বউ থানার থেকে পুলিশ নিয়ে তারাও আমরা ঠিক 10 কদম পিছনে গেছে। থানার পুলিশের সঙ্গে আমরা গেট ঢুকছি, ঢুকে দেখি তারা বাঘের ঘরে হ্যাঁ গোল হইয়া পড়ে রয়েছে, ওইটা কান্নাকাটি করতে। কে মারছে? কি কারণে ঠিক এটা কইতে পারি না, কিন্তু মারছে। ছোট বোনের জামাই সঙ্গে হেও আসলো, আর হের সঙ্গে আরো দু একজন ভাই বন্ধু আসলো। হ্যাঁ, শ্বশুরবাড়ির লোকজন কি জড়িত? হ্যাঁ, শ্বশুরবাড়ির লোকজন তো হেরে মারছেনি। বোনের জামাইটার নাম কি জানেননি? বোনের জামাইটার নাম ঠিক আমি কইতে পারি না। আচ্ছা, মানে পুলিশ কি এর বোনের জামাইরে নিছিল পুলিশ? না, না, পুলিশে তার স্টেটমেন্টের জন্য ওই হসপিটালে রাখছিল। আজকে কয়টা নাগাদ মারা গেছে? ভোর 5টা, 5:30টা নাগাদ। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এখন কি চাইতেছেন বিষয়টা নিয়ে আপনারা? আমি চাই এটা যত এইভাবে মারা হয়েছে, যাতে এটা সুস্থ তদন্ত করে বিচার হয়। না, আপনার কি ধারণা, তারাই খুন করছে? হ্যাঁ, তারাই করছে। হ্যাঁ, নামটা কি? জুটন সরকার। এই এলাকাটার নাম? কাশমান্ডু বাগমারা কলোনি। আচ্ছা, আপনার কি হয়? ও ছোট ভাই। Aboni yagulo srang sal diboro Amtoli thanao khlaijakha FIR. FIR register wngmani logi logino Juton Sarkarni bihik Mampi Sarkar bini bupha Ajoy Sarkarno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Orchestra pandao jua muthungmani patimungno twiwi kwrak salo choba khorjakha Sabrum Cholita Sorani Dinesh Mojumdar kami. Netaji Songho Club ni orchestra pandao jua muthungjakmani patimungno kebengwi khorang tisamani bai jua muthungnairok bai botok khlaijakha Sukanto Tripura mungwi khoroksa borok. গুলি করি মারি এলা, আপনারে গুলি করি, ডাইরেক্ট গুলি করি মারি এলা। মারবি নি আপনারা? মারো। মারো। ওই আমি মারবো। ক্ষমতা থাকলে মারো। মারো। কি মারবে না? ক্ষমতা করলে মারো। শুট। নইলে না, আনে না ফাইলে আমার দে আমি মারবো। কি তো বিচার? সুখে শান্তি চলো। এখানে মানুষে মারতে চাইয়া। Phiyaba o orchestra panda khlaijago jua khelani rang bai Tiprasarokni hukumu pandao Jandi Munda muthungjakmani patimungno twiwi swkangni simino hukumu panda luajinairokni sakao achaijak dalbidal swngmung. Abo hai kheno dophani rwchapnai mwsanai artistrokni sakaobo nangkha hamya dak. Phiyaba kahamni slai hamyano no hamjaknai bangkukmani bagwi orchestra pandao jua khelano kebo mwthagwi manya hasteni sinai nungnairok. Abo hai kheno orchestra pandao jua muthungmani patimungno twiwi kwrak salo choba khorjakha Sabrum Cholita Sorani Dinesh Mojumdar kami. Netaji Songho Club orchestra pandao jua muthungjakmani patimungno kebengwi khorang tisamani bai jua muthungnairok bai botok khlaijakha Sukanto Tripura mungwi khoroksa borok. Patimungni koktwma mankheno logio police TSR twlangwi amchaio thangwi sogwikha SDPO Nityananda Sarkar. কালকে চালতাছড়ি দীনেশ মজুমদার পাড়াতে তারা দুর্গা পূজা কমিটি আমার থেকে একটা পারমিশন নিয়েছিল অর্কেস্ট্রা করার জন্য। ওইখানে পুলিশও দেওয়া আসলো, অর্কেস্ট্রা শুরু হয়েছে। তারপরে কিছু মদতি, মদ খাওয়ার কিছু উচ্ছৃঙ্খল ছেলেপেলে আসলো। By this time কোথায় একটা জায়গা থেকে একটা খবর এসে গোপনীয় জায়গাতে একটা জুয়া খেলা চলতেছে। তখন সাথে সাথে আমি ওসি মৌলভীবাজাররেও পাঠাইছি প্রচুর পরিমাণে ফোর্স টোর্স দিয়া। তো অর্কেস্ট্রারও বন্ধ করে দেওয়া হয়েছে এবং অর্কেস্ট্রার একটু টাইম এক্সটেন্ড করছে দেখিয়া তার বিরুদ্ধে পিআরও দেওয়া হয়েছে এবং পুলিশ যাওয়ার পরে সব জুয়া টুয়া যত আছে শুনশান হয়ে গেছে। তো আমরা ওই মেসেজটা দিতে চাই যে কোথাও যাতে জুয়া খেলাটা যাতে না হয়। প্রোগ্রাম তো চলে, অনুষ্ঠান চলে, কারণ এটা একটা mixed populated area. হঠাৎ করে এখানে জুয়া টুয়া মদ টদ খাইয়া ছিল, যে কোনো মানুষে গন্ডগোল করতে পারে। আমরা এরপরে ঘটনা শান্তই মোটামুটি ঠিক হয়ে গেছে। Phiyaba police thangmani ter manwi rosawi naharjakha jua muthungmung. Paithago orchestra pandano mwthagwi rwkha police. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo 13 Pratapgarh Mondolni saktharmung bai Aralia School ni Community Hall nogo khlaijakha BJP ni Membership Collection Abhiyan panda. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb, manjakha BJP ni haste tangphang Bhagaban Das tei BJP ni kubun ojamarok. আজকের কর্মসূচির শুভ সূচনা করছেন। আপনারা জানেন, ভারতীয় জনতা পার্টির সদস্যতা অভিযান। Membership Collection Abhiyan no twi hasteni joto Bidhan Sabha amchaio habao ongkhorlaijak BJP bodolni joto ojamarok. Abo hai kheno srangsalo 13 Pratapgarh Mondolni saktharmung bai Aralia School ni Community Hall nogo khlaijakha BJP ni Membership Collection Abhiyan panda. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb, manjakha BJP ni haste tangphang Bhagaban Das tei BJP ni kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb sakha, chongjak jorani swkangno naharmung supungwi membership collection khlaimungo record swnamnai Tripura haste hwnwi. ভারতীয় জনতা পার্টির সদস্যতা অভিযান। ভারতীয় জনতা party, Democratic party সদস্যতা অভিযানের মাধ্যমে আমরা আমাদের নির্বাচনী প্রক্রিয়াকে সম্পূর্ণ করি এবং সদস্যতা অভিযান 15ই নভেম্বর পর্যন্ত এক্সটেনশন করা হয়েছে। এই পর্যন্ত 10 কোটির উপরে ভারতীয় জনতা পার্টির মেম্বারশিপ হয়ে গেছে। ত্রিপুরা তো 8,22,000 হয়ে গেছে। আমাদের টার্গেট ত্রিপুরার ছিল 10 লাখ, তো আমি আশা করি 11 লাখের কাছাকাছি পৌঁছে যাবে। আর আজকে আমি এখানে এসেছি আমাদের এই মণ্ডলে, প্রতাপগড় মণ্ডলে এই পর্যন্ত 21,000 মেম্বারশিপ হয়ে গেছে। তো এরা মণ্ডল প্রেসিডেন্ট এবং মণ্ডল কমিটি টার্গেট করেছে 25,000 পর্যন্ত করবে, আরও 4,000 ভারতীয় জনতা পার্টির মেম্বারশিপ করতে হবে। এবং আমি আশা করি কম সময়ের মধ্যে 15 তারিখের আগেই এই মণ্ডল সেটা করে নেবে। আর সারা ভারতবর্ষ ব্যাপী মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে যেভাবে মানুষ সর্বময় বিকাশের কাজ করছেন, সেই বিকাশেরই এক রেজাল্ট আমি সারা ভারতবর্ষে ঘুরি, দেখি যে মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টির মেম্বারশিপ নিতে চায়, ভারতীয় জনতা পার্টির সঙ্গে থাকতে চায় এবং মোদীকে প্রধানমন্ত্রী হিসাবে আরও সশক্ত প্রধানমন্ত্রী বানাতে চায়। A salni 13 Pratapgarh Mondolni BJP ni Membership Collection Abhiyan pandao manjaknai lukurokni bangmari belai mokolo kwlaithotok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tai diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logio rangchakni puisa logio kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsajak wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai. আপনার স্বপ্নের গাড়ি কেনার সেরা সুযোগ এসে গেছে। দুর্গাপুজো এবং দীপাবলি উপলক্ষে ত্রিপুরা এবং বরাক ভ্যালির যৌথ উদ্যোগের সকল ব্রাঞ্চে এই বছরের সবচেয়ে বড় অফার চলছে। আগামী 30শে অক্টোবরের মধ্যে মারুতি সুজুকি নেক্সা, আরিনা এবং কমার্শিয়াল গাড়ির ডেলিভারি নিলেই লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে একজন ভাগ্যবান পেয়ে যাবেন সম্পূর্ণ ফ্রি একটি মারুতি ওয়াগনার। বিশ্বাস হচ্ছে না, কিন্তু এটাই সত্যি। এক্ষুনি আসুন এবং আপনার পছন্দের মারুতি গাড়ি কিনুন, সাথে পেয়ে যান আরেকটি নতুন ওয়াগনার জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এমন দারুণ সুযোগ মিস করবেন না। স্টক সীমিত, তাই আর দেরি না করে আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী যৌথ উদ্যোগ শোরুমে। আলোর পার্বণ দীপাবলির দীপ্ত আভায় নিজেদের অপরূপ সাজে সাজিয়ে তুলুন নিত্য নতুন ডিজাইনের অলংকারে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আবারও হাজির সোনার গহনার বিশেষ সম্ভার নিয়ে। সঙ্গে থাকছে আকর্ষণীয় সব অফার। প্রতি গ্রাম সোনার দামে থাকছে 200 টাকা পর্যন্ত ছাড়। প্রতিটি সোনার গহনার মজুরিতে থাকছে 25% ছাড়। এছাড়া প্রতিটি কেনাকাটার ওপর থাকছে নিশ্চিত উপহার। এখানেই শেষ নয়, আপনাদের জন্য রয়েছে রূপোর গহনার মজুরিতে 100% ছাড়। এই আকর্ষণীয় অফারগুলো আপনারা পেতে চলেছেন 25শে অক্টোবর থেকে 1লা নভেম্বর পর্যন্ত। কি ভাবছেন? আর দেরি না করে চলে আসুন চম্পকনগরস্থিত জুয়েলারি শোরুম মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারিতে। ঠিকানা: চম্পকনগর বাজার, আসাম আগরতলা রোড, পশ্চিম ত্রিপুরা। আমাদের ফোন নম্বর 7005658734 অথবা ডায়াল করুন 7005317588। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। 30শে সেপ্টেম্বর থেকে 10ই অক্টোবর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে হাজির স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গহনার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গহনার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে পাঁচটি এলইডি টিভি, পাঁচটি স্মার্টফোন ও পাঁচটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। ডেইলি লাকি ড্রয়ে আছে 33টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। তাছাড়াও প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না কেনার সুযোগ। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। শুভ শারদিয়ার প্রীতি ও শুভেচ্ছা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Directorate of Revenue Intelligence tei 28 Battalions Assam Rifles jawanrokni chaitokmung bai phatar hasteni phainai TR 01 BP 0663 marini khungsa WagonR malkhungo raid khlaiwi manjakha 90,000 bokol yaba tablet, hatio aboni hatidor 18 lakh, patimungo khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha DRI. Diwali terni swkang TSR jawan rokni bagwi koktwma kaham. 1000 ni 2000 khlaijakha TSR jawan rokni ration money, dress allowance 10,000 ni bangrwi khlaijakha 12,000. Joto TSR headquarter o gym center khlainani bagwi 5 lakh tei TSR camp ni barracks repairing khlainani bagwi rwjaknai 5 lakh. Swrangsalo TSR second Battalion's headquarter visit khlaimani jorao saklaimung rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Haino hai swrang sal phungo khoroknwi dalalno khobwi khoroksa Bangladeshino romkha BSF jawanrok. Aboni yagulo arrest khlaijaknai khorokthamno Khowai thanani yago yapharwi rwkha BSF. Patimung Khowaini Puran Bazar border amchaio. Bihik bwkra tei bwprangjwkni bwsani yago bwtharjakha bisi 37 umorni khoroksa borok mung Juton Sarkar. Patimungni yagulo bihik Mampi Sarkar, bwkra Ajay Sarkar tei bwprangjwkni bwsai Monir Debnathno arrest khlaikha police. Patimung Amtoli thanani Bagmara colony amchaio. Orchestra pandao jua muthungmani patimungno twiwi kwrak salo choba khorjakha Sabrum Cholito Sorani Dinesh Mojumdar kami. Netaji Songho Club ni orchestra pandao jua muthungjakmani patimungno kebengwi khorang tisamani bai jua muthungnairok bai butok khlaijakha Sukanto Tripura mungwi khoroksa borok. Swrangsalo 13 Pratapgarh mondolni saktharmung bai Aralia school ni community hall nogo khlaijakha BJP ni membership collection abhiyan panda. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Manjakha BJP ni haste tangphang Bhagaban Das tei BJP ni kubun ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Swrangsalo Hejamara Khowai Chomoni amchaio NCC headquarter swnamjaknani hwnwi jagathai sai naharjakmano twiwi kaisa kokthum panda khlaikha amchaini lukurok. A salo a amchaini lukurok sanlaimung tisakha, borokni amchaio NCC headquarter swnamjaknani bagwi photikani hai jagathai sai naharjakha hwnwi, phiyaba abono gosiwi nahaira wngwi tongkha amchaini lukurok. Amchaini lukurokni kok silchamung borokni amchaio college rwngnok abo hai swnamkha hwnkhe tongkosong lukurok sep sap mano hwnwi, phiyaba NCC headquarter swnamkha hwnkhe lukurok mungsa sep man glak hwnwi. Aboni bagwi borok NCC headquarter swnamjaknani bagwi hwnkhe jagathai rwnani gosiya hwnwi. Media person no chwng tini oro media no manhormani karon hwnkhe no miya kaisa subdivision level twi oro NCC ni bagwi jaga allotment rijak hinwi khwnao chwng. Eko o NCC riwi le chini tamo lab wngnai ba chini tamo wngnai? Oro jaga thangano NCC ni bagwi allotment khaijak hwnwi chwng khwnamani twi hwnkhe 40 kani. O 40 kani o jodi no NCC camp riya karwi oro college, university, haya khe ba growth center, haya khe ba oro business hub phan khaithung. Omorok hwnkhe mane chini bai kunu apatti kwrwi, kintu NCC ni bai hwnkhe chini apatti tongo. Karon hwnkhe NCC wng ha khe o jaga police tongnai, kunu to lab wng glak chini borokni bagwi. Karon hwnkhe aswk borok kwbangma, Hejamara elakani borok kwbangma, kwbangma kormosongsthan manani muchungjak tongo, kintu oro kunu manani kunu sus kwrwi. Kintu growth center wng ha khe oro kwbangma kormosongsthan mannai, ba school wng ha khe oro kwbangma kormosongsthan tangjaknai, ba college wng ha khe oro kwbangma college kormosongsthan tangjaknai. Haini bagwi chwng NCC ni hwnkhe chwng oro khairiya. Hejamarani simi Animesh ni kokthum Chini Khorang. Haino hai electricity charges no twiwi tong kosong lukurok jolijagwi khadomani phunuk laikha patimung swrang salo Udaipur ni Chwngpherang tangnogo. মানে আমরা থেকে মানে যেমন রেট যেমন মানে হ্যাঁ, তোমার যেমন হ্যাঁ বাড়ছে, মানে আস্তে আস্তে করে কিন্তু ইউনিটটা কিন্তু কাটটা কিন্তু নিতে পারতো। কিন্তু মানে কিসের রেট বাড়ছে কইতাছে তারা? তারা কইতাছে কি তো অগস্ট মাস থেকে রেট বাড়ছে, অগস্ট সেপ্টেম্বর যে রেট বাড়ছে, এখন এটা চার্জ কাটটা নিব। Patimungno twiwi amchaini lukurok koktwma thumnairokni bwskango sawi khwna rwkha, 500 rangni recharge khlaikhe hwnkhe 17 unit se mano hwnwi, abono karwibo August talni rangbo tanwi narogo hwnwi, aboni bagwi belai khe jolijak tong kosong lukurok. 3 মাসের বলে কি আউটস্ট্যান্ডিং রয়েছে, কবে থেকে বাড়ছে, কি আসলে হয়েছে, এটা আপনাদের কোনো জানাইছেও না। হট করে আমাদের থেকে 1400 টাকা কালকা নিছে। আপনি রিচার্জ করছিলেন আজকে? হ্যাঁ। রিচার্জ করতে আইছিলেন? হ্যাঁ। কত টাকা রিচার্জ করছেন? হ্যাঁ? কত টাকা রিচার্জ করছেন? আজকে 1000 টাকা রিচার্জ করছি। কত ইউনিট পাইছেন? এখানে দেখা যাচ্ছে আছে আপনার এই 123 9 পয়েন্ট, হ্যাঁ, আর আগে এটা পরশু দিন করাইছে, এই যে হেন পাইছে আপনার 500 টাকা 79 9 পয়েন্ট। মানে অনেক ইউনিট কম দিতেছে আপনার? হ্যাঁ। কি কারণে কম দেয় কইছেন আপনারা? কি কারণে? আমরা তো কোনো অ্যাডভার্টাইজমেন্ট করে কোনো কথা জানাইছে না। আজকে প্রত্যেক মাসে আমরা যখন, আমি মাসে দুইবার করে কাটি বা কোনো সময় একবারও কাটি, তো 500 টাকা করে প্রত্যেক মাসে যখন আমরা কাটি, generally average 88 unit, 90 unit, 91 unit এরকম থাকে। তো এই ক্ষেত্রে দেখা যাইতেছে যে আমি যখন আমরা 500 টাকা ঢুকাইলাম, তখন দেখা গেছে যে মাত্র 17 ইউনিট পাইছি। এখন আমার যে প্রিভিয়াস বিলটাও আমি পেয়েছি, প্রিভিয়াস বিলে গত মাসে পাইছি 102 ইউনিট। মেবি হয়তো মিটার চার্জ নাও কাটতে পারে এক মাসে। তো বিগত দিনে যদি এক মাসে মিটার চার্জ নাও কাটে, এটা এখানে আমি দেখছি না, মানে আগের ব্যালেন্সটাতে মিটার চার্জ কাটা দেখছি না। Udaipur ni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Srang salo Rajakhor Agulini City Center bwskango TET exam naharjaknani sanmungno twiwi khadumani phunuklaikha hasteni bekar tongnai sikla siklirok. Abo hai kheno a salo phainai sikla siklirok koksilchamung tisaka haste hapang bukcha thaino supungnani bagwi TET exam rok nahaira wngwi tongkha hwnwi TRBT ni bwkhaktwi amjongmung naharnani tiyar wngjak phiyaba hapang gosimung riya wngwi tongkha hwnwi. Aboni bagwi a salo TET amjongmung naharjaknani bagwi sanlaimung tisaka. Abo hai kheno a salo phainai sikla siklirok saktarmung rwkha dakti dakti TET exam naharjaknani gosimung riya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hwnwi. যে আমরা কি 2024 সালের ভিতরে টেটের নোটিফিকেশন পেতে পারি কি না, উনি আমাদেরকে স্পষ্টভাবে বলেছেন, সরকার পক্ষ থেকে যদি মানে গ্রিন সিগন্যাল না দেয়, তাহলে কোনোভাবেই সম্ভব না। সরকার পক্ষ থেকে যদি গ্রিন সিগন্যাল দেয়, তাহলে এই পরীক্ষা কন্ডাক্ট করতে মিনিমাম টিআরবিটি বোর্ডের 4 থেকে 5 মাস সময় লাগবে। তো আমরা এই বিষয়টা নিয়ে অন্তত স্পষ্ট যে ত্রিপুরাতে 2024 সালে কোনো ধরনের টেট পরীক্ষা হচ্ছে না। এইখান থেকে আমাদের প্রশ্ন হচ্ছে, এবং আমাদের কাছে যে সূত্র মারফত খবর আছে যে আজকে ত্রিপুরা রাজ্যে ক্যাবিনেট মিটিং আছে। আমরা উনাকেও বলেছি আজকে যেন এই বিষয়টা নিয়ে উনারা ক্যাবিনেট মিটিংয়ে আলোচনা করে এবং 2024-এর মধ্যেই যেন নোটিফিকেশান দেওয়া হয়, সে বিষয়ে যেন এই ক্যাবিনেট মিটিংয়ে আলোচনা হয়। উনি আমাদেরকে বলেছেন সেই বিষয়টা উচ্চ আধিকারিক যারা আছে তাদের কাছে পৌঁছে দেবে এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রী, উনার কাছে আমাদের এই দাবি পৌঁছানোর জন্য আমরা বলেছি। উনি আশ্বস্ত করেছেন বলবেন। এবার যদি 2024-এর ভিতরে না হয় এবং 2025-এও যদি সেই দিকে না সঠিকভাবে এগিয়ে চলা হয়, তাহলে আমরা বৃহত্তর আন্দোলনের ডাক দিতে বাধ্য হব। ধন্যবাদ। টিআরবিটি বোর্ডে টেট পরীক্ষা নেওয়ার জন্য, কিন্তু আমরা বিগত দিনেও এসেছিলাম, আজকে সহ প্রায় 4-5 বার আসছি, কিন্তু দেখা গেছে যে 2022-এর পরে 2023-24-এ টেট নেওয়া হয়নি। যে জায়গার মধ্যে এনসিইআরটি রুলস অনুযায়ী বছরে দুইবার টেট নেওয়ার কথা, কিন্তু যদি দুইবার নাও হয় একবার নেওয়ার কথা, কিন্তু দেখা যাচ্ছে যে বর্তমানে ত্রিপুরাতে আজকে 2 বছর ধরে কোনো টেট নিচ্ছে না। 2024ও শেষ, কিন্তু এখনও টেটের নোটিফিকেশান আসছে না। যখন আমরা বারবার টিআরবিটি অফিসে আসি, তখন টিআরবিটি চেয়ারম্যান আমাদের শুধু একটা কথাই বলে, তারা পরীক্ষা নিতে প্রস্তুত, কিন্তু সরকার তাদেরকে পারমিশন দিচ্ছে না। কিন্তু যে জায়গার মধ্যে 14 সেপ্টেম্বরে বিধানসভা অধিবেশনে প্রাক্তন শিক্ষামন্ত্রী রতন লাল নাথে কইছে যে 23-এ একটা বিএড ডিএলএডে আইনি জটিলতার কারণে পরীক্ষা হয়নি, ওই জায়গার মধ্যে 24-এ পরীক্ষা হবে, সে কথা বলে দিয়েছে প্রাক্তন শিক্ষামন্ত্রী। কিন্তু আমরা টিআরবিটি বোর্ডে যখন আসি, তখন তাইনে বলে যে পরীক্ষা গভর্নমেন্টে পারমিশন দেয় না। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Maharajganj hati amchaini Sitolatoli Development Committee ni luajimung bai srang salo bakjakha risum, aboni logio phainai Diwali terni rwgwi a salo art competition khlaijakha. Pandao narai okra wngwi manjakha Pradesh BJP achukphang Rajiv Bhattacharjee tei corporator Alok Bhattacharjee no khobwi kubun ojamarok. Pandao manjaknai narwairok amchaini kwrwi nukhungni bororokni yago risum yapharwi rwkha. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi Rajiv Bhattacharya saka, Diwali terno rwgwi hasteni joto lukurokno tongkwchangni bisingtwi khe thansa khe kwthalaiwi tongnani bagwi surikha hwnwi. Aboni logio no Sitola Toli Development Committee no kha kaham yapharkha, kwrwi bororokno risum bakmani panda khlainani uansukmung naharmani bagwi. সবাইকে হাতে তালি দিয়ে উৎসাহ বাড়ানোর জন্য অনুরোধ করব। ধর্ম বর্ণ নির্বিশেষে প্রত্যেকে আমরা সবাই মিলিতভাবে যাতে আমরা যাতে ত্রিপুরাতে বসবাস করতে পারি, এই প্রার্থনা মায়ের কাছে করছি। তার পাশাপাশি আমার সকল মায়েরা এখানে উপস্থিত হয়েছেন, তাদের মধ্যে এই পূজা কমিটির উদ্যোক্তারা তাদেরকে কিছু বস্ত্র দিয়ে তাদের মুখে হাসি ফোটানোর জন্য যে ব্যবস্থা করেছেন, আমি পূজা কমিটিকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি এই শুভ মহতী উদ্যোগের জন্য। এবং আগামী দিন ওনারা এইভাবে সমাজের বিভিন্ন কাজে অগ্রণী ভূমিকা পালন করবে বলে আমি মনে করি। তা আমি আমার কথা না বাড়িয়ে সকলকে আবারও আলোর উৎসব দীপাবলি উৎসবে অনেক অনেক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানিয়ে আমার কথা বলা শেষ করছি। নমস্কার, জয় হিন্দ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai Dolai hangkorni Masli Bazarni bazar baro Assam Agartala lahar kotor twi thanglaisu khlainai lukurok jwngjalo kwlaimani koktwma. Abo hai kheno khoroksa malkhungni driver saka, srang salo Dolai hangkorni Masli Bazarni bazar bar, a salo lahar kotor gwnangwi lukurokni kuthum laimung nukjago, aboni bagwi ayang twi thanglaisu khlaiwi manya lukurok hwnwi. Ayang twi thanglaisu khlainani hinkhe belai kheno jwngjalo kwlaio hwnwi line kolokma basawi nasingwi tongnani nango hwnwi. সব থেকে ধলাইয়ের মধ্যে সব থেকে মাছলি বাজার। হ্যাঁ। এখানে যানজট তৈরি হয়, এখানের মধ্যে রাস্তা পার ছোট, মানে রাস্তা পার আমরা যদি হাইওয়ে রোড যদি হয়ে যায়, আমাদের জন্য ভালো হইব। যানজটে খুব ভিড় হয়, এখানে অ্যাম্বুলেন্স যখন অনেক সময় আটকে যায়, স্কুলে যাওয়ানোর জন্য, ওখানে স্কুলে স্টুডেন্ট আছে, স্কুলে যাইতে পারে না, এরকম অবস্থায় চলছে। এখানে সাপ্তাহিক হাট বাজার, সপ্তাহে প্রতি মঙ্গলবারে বাজার হয়। আচ্ছা, এখানে কোন কোন এলাকা থেকে ব্যবসায়ীরা এখানে? এখানে যে এলাকা থেকে দুমালছড়া, মাছলি, সৈলেংটা, কুমারঘাট, আমবাসা, আগরতলা থেকে সব থেকে আওয়া। আমরা জানতে পারছি আসাম থেকেও নাকি অনেক ব্যবসায়ীরাও এখানে আসাম থেকে আসা হয়। আসাম থেকে অনেক ধরনের মুরগ, হাঁস, পাল এইগুলা আনা হয়। মানে সবসময় যে, মানে এই বাজার চলাকালীন সব যানজট তৈরি হয় না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এই খুব ভিড় হয়। এখানে প্রায়, এখানে ট্রাফিক জ্যাম প্রায় 1 ঘন্টা, আধা ঘন্টা, কোনো সময় 1.5 ঘন্টা হয়ে যায়। মানে এখানে মানে কি হইলে ভালো হইব? এখানের মধ্যে রাস্তার পার যদি একটু বড় করা হয়। বড় যদি হয়ে যায়, আমরা তাহলে খুব ভালো হয়। ট্রাফিক পুলিশে থাকে নি সবসময়? ট্রাফিক পুলিশ এটা কন্ট্রোল করা যায় না। রাস্তা ছোটোর জন্য তারাও খুব চেষ্টা তো করে, কিন্তু করা যায় না। অ্যাম্বুলেন্স অনেক সময় আটকে যায় এখানে। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আপনার কোন এলাকার বাসিন্দা? আমার বাড়ি করমছড়া, ওয়েস্ট করমছড়া। আচ্ছা। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai kisa sabai kaisa kotor patimungni yakni katikha Santirbazar Model Higher Secondary School, srang salo schoolni midday meal songwi tongmani jorao achomsa gas cylinder o hor basamani bai uphla kaphla jakha Santirbazar School. Puilao aroni tongnai bororok hor bwtharnani chaitok phano yaphao phailiya hor chwlai. Aboni yagulo koktwma rohorjakha Santirbazar Fire Service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Aboni yagulo fire service ni adongrok phaio hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Phiyaba patimungno nugwi srapsani bagwi uphla kaphla jakha amchaini lukurok. না, আমরারে একটু কল দিছে, একটা স্কুলের, গার্লস স্কুলের মধ্যে একটা সিলিন্ডারের মধ্যে আগুন ধরছে কইয়া আমরার একটা টেলিফোন আইছিল। তো আমরা সঙ্গে সঙ্গে আইছি, আইয়া সারে এখন দেখি ঠিক আগুন ধরতেছে সিলিন্ডারে। তো আমরা CO2 বার করেছি, CO2 দিয়ে আগুন নিভাই লাইছি। কোন জায়গাতে এটা? এটা হচ্ছে শান্তিরবাজার। Santirbazarni simi Bikramni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Chini Khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rijaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tai diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchakni puisa logi o kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rang manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai. Chatini ter Dipabolini pohor bai sakno naithothok khe chithiwi tisadi kwtal design ni goina ganthi bai. Ma Kunjasri Jewellery haino hai tubui phaikha rangchakni naithothok kanmanwi tei logi alaida offer. Gram thwgwi rangchago tongnai khoknwi ra jora khaiklaimung. Joto rangchakni goina ganthi ni sakao 25%